Быйыл республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа Хаҥалас улууһугар ыытыллар. Маныаха ыһыах түһүлгэтин биир ытык бэлиэтинэн Аар Кудук чэрчи мас буолар. Олоҥхоҕо ойууламмыт мас өйдөбүлэ уонна суолтата. Екатерина Амосова матырыйаала. Ойуу-дьарҕаа оһуору баскы кыһан уран тарбахтаах уус бастыҥа Александр Шадрин Уус Алдаҥҥа, Горнайга, Миирнэйгэ уонна Ньурбаҕа буолбут олоҥхо ыһыахтарыгар аар кудук чэрчи маһы чочуйан таһаарбыта. Маныаха маһы хаамтарбат эрэ дьоҕурдаах маастар киһи олохтоох дьон-сэргэ санаатын истэн, сир-дойду уратытын, кэрэтин учуоттаан, онтон сиэттэрэн хатыламмат моһуоннаан оҥорбута. Кини этэринэн, өссө да араастаан, нарылаан чочуйан таһаарыахха сөп. Барытын аһа манна мас уонна марилканан кырааскалаабакка, хайдары үчүгэй күн уота игин наһаа хиэбэт кырааскаланан игин туһанан игин. Тохолобура ити саха чаппарааҕа игин туох да үрдэ үчүгэй интириэһин оһуор ойуулаах дьи. Хитни курду игин холобура ханан эрэ детальдары киллэрэн игин. Онон кини өссө баян иһэр буоллаҕа дии, киэркэйэн иһэр. Мас киэнэ чиргэлиттэн талан оҥоһуллубут аар кудук чэрчи маһы үрдэл сиргэ туруораллар. Саха сүгүрүйэр сыыппараларыттан сиэттэрэн 92 миэтэрэ эбэтэр онтон да үрдүк буолар. Туймаада маанылаах хочотугар уйгу-быйаҥ ыһыах ытык бэлиэтэ Аал Кудук чэрчи мас 2012 сыллаахха алгыһынан арчыланан туруоруллубута. Онтон ыла дьон-сэргэ манна кэлэн, сүгүрүйэн, тохтоон, күүс-уох эбинэн барар. Олоҥхоҕо ойууланар өйдөбүлү уу хараҕынан көрөн кэрэхсии сылдьыахха диэн санааны Станислав Катаков көтөҕөн турар. Ону этнограф Вильям Яковлев салалтаттан олохтоох маастардар оҥорбуттар. Аал кудук мас аллараа өттүгэр арчыланыы арчыланар алгыстанар сирдээх. Иннинэн ыһыах кэмигэр бу манна биһи биллэр алгысчыттарбыт солбуйса сылдьаннар алгыыллар. Онон дьоннор манна күрдээҕин сөбүлээн сылдьаллар. Быйылгы Хаҥалас улууһугар ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын кэрэ киэргэлэ быһыылыын чыҥха тынгына толкуйдаммыт. Үс дойдуну ситимниир улуу өйдөбүл сыыр эниэтигэр оҥоһуллуоҕа. Маныаха маастар дьон төгүрүк дьыл эргиирин сиэрдийэнэн утум ситим салҕаан, мындырдаан таһаарыахтара. Уһун остуолбалар тахсааталлар, илэр баллан хас биирдии ыйынан знактарынан, сахалыы знактарынан барыта туруллуохтаах. Оннотон алгысчыт тахсан үөһэ итиннэ ураһа турар. Ураһа, ол ураһаҕа киирэн дьэ биһиги үрдүк айыыларбытыттан көссөн саҕалыахтаах. Ити курдук норуот үйэлэртэн илдьэ кэлбит өлбөөдүйбэт өйдөбүлэ билиҥҥи сайдыылаах олоххо суолтата өссө дириҥээн иһэр. Дьон-сэргэ сүгүрүйэр, ытыгылыы көрөр. Ол аата төһө да күн-дьыл уһуннар, бар дьон сүрэҕэр-быарыгар өбүгэ тыына иҥэ сырыттаҕа. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Дмитрий Сергучев, Уйбаан Уйгуров, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.